li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Tidak beriman salah seorang daripada kamu sebelum kamu mencintai saudaramu seperti kamu mencintai dirimu sendiri. Nyoe seandai jih droen hana cinta kepada ulôn tuan sesama agama, masih diragukan iman nyang na di dalam hati droen. Meunan cit ulôn tuan, meunyoe ulôn tuan hana cinta keu droen banmandum nibak malam nyang berbahagia nyoe, masih diragukan iman nyang na di dalam hati ulôn tuan. Nyoe tapeugah meunan mak, meunan umi, kadang-kadang tanyoe ngon tetangga lagèe. Ha? Bèk ureueng jiôh lé ngon tetangga. Nyoe kadang-kadang ureueng inong le that lom peunan jih peunyakét di dalam hati. Nyoe cut kak jih ka ibloe kompor tadi. Cut kak nyoe ka seuuem. Ditanyong lé aneuk, "Pakon mak meurampot? Peue seumapa? Pat talakèe neurajah?" Nyoe hana pat neurajah nyoe. Nyoe meurampot, meurampot laén nyoe. Ngon peue meurampot? Ngon kompor teuh jih meurampot. Hana pat tacok neurajah. Cut kak blah nyoe bloe kulkas, cut kak blah jih ka leupie nyan. Dari ujong gaki sampai ujong ôk ka leupie, payah peulimbot, bèk ôn lapéh ija. Tanyong lé aneuk, "Pakon mak sang seumapa? Pat talakèe neurajah?" "Hana neurajah uroe nyoe, nyoe seumapa ngon kulkas." Bak sampéng nyan bloe moto, tanyong Castro. Tidak cinta kepada sesama Islam. Ini dikatakan SMS. Susah melihat orang senang dan senang melihat orang susah. Gob seunang, di gobnyan susah. Gob susah, di gobnyan seunang. Ha, nan ulôn tuan, nan leungkap nunjuk keu tuléh pat. Basrizam. Basrizam nyan lhèe boh kata. Nyang phôn that na bas, nyang keudua na ri, nyang keulhèe na zam. Basa diambil dari kata Yunani kuno, nyang arti jih ganteng. Óh lheueh nyan ri diambil dari kata Italia, nyang arti jih manis. Óh lheueh nyan zam diambil dari kata Arab, zamzam. Artinya baik, suci. Meunyoe neuhôi Basrizam, saban deungon neuhôi si ganteng, si manis dan si baik. Tapi sayang seribu sayang itu tidak ada pada kenyataannya. Mungkin itu hanya mimpi belaka. Hana bak asli mak kan? Neukalon peutrôh sang ganteng meucahaya. Pakon neukalon malam nyoe hitam? Mungkin nyan keunong wab poles akhé jameun. Nyan, ulôn tuan berasal dari Desa Lhok Mamplam, Kecamatan Meukék, Kabupaten Aceh Selatan. Seubeutôi jih nibak malam nyang berbahagia nyoe, ulôn tuan hana layak untuk berdiri di hadapan droen-droen banmandum, peulom meunyoe lôn jok ileumèe agama, peulom meunyoe lôn jok naseuhat, karena ulôn tuan sangat minim, sangat biôk that ileumèe. Geukheun lé Imam Ghazali, memberi nasihat, memberi ilmu itu ibarat orang memberi zakat. Meunyoe ka trok nisab, baru tajok zakeuet. Meunyoe hana trok nisab, peue tajok zakeuet? Nyoe bèk 'an nisab, meupangkai baroe. Tapi insya Allah nibak malam nyang berbahagia nyoe, kon ulôn tuan jak jok ileumèe keupada droen banmandum. Teutapi lôn jak keunoe u gampông Dayah Barô nyoe untuk jak tuntut ileumèe keupada gurèe-gurèe nyang na di sinoe. Peusetuju? Peusetuju, mak? Alhamdulillah. Ulôn tuan nibak malam nyoe tamsé umpama ureueng rô sira lam laôt. Pakon meunan Teungku kheun? Ureueng nyang rô sira lam laôt ingin keuneuk peumasén ie laôt. Mungkin dikheun lé gob pungo. Arti jih lé jak jok ileumèe keu ureueng nyang ka meuninggai. Saban lagèe ureueng meukat minyeuk bak binéh galon, hana guna. Saban lagèe ureueng meukat éh teungoh malam ujeuen-ujeuen, hana tabloe. Saban lagèe ureueng pijuet meukat bak teumbon. Dipeugah lé ureueng pijuet, nyoe tuléng rusok jeuem nyungkat-nyungkat. Nyoe bang ubat teumbon nyoe, lhèe goe neujieb, insya Allah teumbon droe. Ban jikalon badan deuh tuléng hana tabloe. Hana soe? Hana tabloe. Meunan kheueh tamsilan ulôn tuan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Lôn jok keupada ureueng-ureueng nyang leubeh tau, lôn baca ayat, droen nyang leubeh muphom, lôn baca hadis, droen nyang leubeh muphom, lôn kheun huköm, droen nyang leubeh muphom. Maka nibak malam nyoe ulôn jak keunoe, na kheueh lôn jak tuntut ileumèe nibak gurèe-gurèe ulôn tuan. Bapak-bapak kaum muslimin, sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, jadi ulôn tuan cit lé cuba. Nyoe sang ka ujeuen lom. Tapi bèk leuweh. Bèk leuweh na, hana pakon. Han basah. Lôn pun han basah. Nibak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan berkat rasa cinta geutanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga terwujud nibak malam nyang berbahagia nyoe geutanyoe meusaho-saho umi, geutanyoe meusaho-saho abi, ban bandum nyan didasari rasa cinta geutanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe lagèe kheun aneuk muda lawét nyoe, kalau Honda katakan Honda, kalau Honda mana kuncinya? Kalau cinta katakan cinta, kalau cinta mana buktinya? Lagèe kheun aneuk muda lawét nyoe, kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasanya coklat. Kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Kalau cinta sudah bersatu, ék-ék geulinyueng terasa cit susu. Tapi bila tabandingkan dengan cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta geutanyoe nyan sangat aloh, mak. Cinta geutanyoe nyan sangat aloh, abi. Cinta geutanyoe sangat aloh, umi. Bila tabandingkan dengan cinta Rasulullah kepada umatnya. Watèe Rasulullah keuneuk wafeuet, troh malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, nibak uroe nyoe gata akan meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Hai Muhammad, nibak uroe nyoe droeneuh akan meninggalkan dunia menghadap Allah Subhanahu wa Taala." Geukheun oleh Nabi Muhammad, "Wahai Jibril, sigohlom Allah memanggil saya, sigohlom Allah geucabot nyawöng lôn, wahai Jibril, apa yang diberikan oleh Allah untukku dan untuk umat?" Lalu malaikat Jibril lapor bak Allah. Dengan seketika malaikat Jibril kembali, "Wahai Muhammad, la yadkhulul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhuluha anta." Wahai Muhammad, tidak boleh masuk surga seluruh nabi-nabi sebelum engkau masuk duluan. Han jeuet tamong Nabi Adam, han jeuet tamong Nabi Idris, han jeuet tamong Nabi Nuh, Nabi Soleh, Nabi Zakaria, dan nabi-nabi lainnya sebelum Nabi Muhammad masuk duluan ke dalam surga. Tapi Nabi Muhammad hana teuseunyum. Nabi Muhammad hana teukhém. Nabi Muhammad tidak merasa gembira. Karena Nabi Muhammad mengingat umatnya. Karena Nabi Muhammad mengingat kita. Geukheun lé Nabi Muhammad, "Wahai Jibril, itu adalah untuk saya. Untuk umat lôn toh, hai Jibril." Lapor lom malaikat Jibril kepada Allah. Lalu Jibril kembali, "Ya Muhammad, la yadkhulul jannata ala sairil umami hatta tadkhuluha